Selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Sizlere öyle bir poğaça yaptım ki kabarmalara doyamadı. Kat kat kabardı. Lezzetine doyumsuz. Muhteşem poğaça tarifim. Görüyorsunuz alt üstü nar gibi kızardı. Puf puf kabardı. Poğaçamın hamur için 2 su bardağı ılık su, 1,5 yemek kaşığı şeker, 1,5 yemek kaşığı maya. Yaş maya kullanırsanız bir paket kullanın. Karıştıralım şekerimiz eriyene kadar. Yarım su bardağı sıvı yağ, bir yumurta akı, sarısını üzeri için kullanalım. Üzerini kapatalım. Üzerini kapatırsak kabuk bağlamaz, kurumaz. Karıştıralım tekrar. Yumurtamızı da karıştıralım. 1,5 yemek kaşığı çörek otu. Çörek otu çok güzel yakışıyor. Çok da lezzet veriyor, aroma veriyor içerisine. Unumuzu ilave edelim. Hepsini boşaltalım. 1 tatlı kaşığı tuz. Toplamda 5 su bardağı un kullandım. Ben bu tarifi daha önce de yaptığım için unu kontrollü olarak koymadım. Hepsini boşalttım. Beş su bardağı artı 1 yemek kaşığı daha ilave ettim sonradan. Bardağımın içinde kalan sıvı yağı da elime dökerek hamurumu toparlıyorum. Hamurumuz sert hamur olmayacak. Oldukça yumuşak olsun. Hamurumun kıvamını görüyorsunuz. Pamuk gibi hamur. Hamurumuzu dinlenmeye alalım. Üzerine streç filmi kapatalım. Hamurumuz mayalansın. Bu poğaçamızın hamurunun mayalanması çok önemli. Borcamımıza yağımızı koyalım. 1 çay kaşığı tereyağı. Her tarafına gelecek şekilde yağlayalım. Hamurumuz kabardı gördüğünüz gibi. Üzerine hafiften unlayalım. Elimize yapışmasın. Hamurumu kaseden çıkarıyorum. Masamızı da unlayalım. Hamurumuzu masamızda beze haline getirelim. Bu şekilde de havası da alınır. Gördüğünüz gibi hamurumuz tek beze haline geldi. Bezeleri ayıracağız. Toplamda 8 tane eşit bezeye ayıralım. Tekrar üzerine unlayalım. Beze yaparken elimize yapışmasın. Burada da ayarlama yapabilirsiniz. Büyüğü, küçüğünü. Çok büyük olanı koparıp küçük olana ilave edebilirsiniz. Elimizin içinde bezeleyelim yuvarlayarak. Bezelerimiz tamam oldu gördüğünüz gibi. 8 tane beze oldu. İç harcımız 150 gram çökelek beyaz peynir, maydanoz çeyrek bağ. İç harcı size kalmış tamamen. Ne isterseniz onu kullanabilirsiniz. Kıyma da olabilir, kavrulmuş kıyma koyabilirsiniz. Kaşar da olabilir, patates de olabilir. Çay tabağı büyüklüğünde açalım. İç harcımızdan 1-2 yemek kaşığı koyalım içerisine. Öncelikle ortadan katlayalım. Uç kısımlarını iyicene sıkalım açılmasın. Daha sonra da diğer taraftan üçgen olacak şekilde katlayalım. Görüyorsunuz. Oldukça çok kolay, çok da lezzetli oluyor. Görünümüz de muhteşem.
Bütün bezelerimizi aynı şekilde açalım. İçine çörek otu sevmiyorsanız koymayabilirsiniz. Ama içinde çörek otu olduğunu anlamıyorsunuz. Susam da koyabilirsiniz çörek otu yerine. Sade de yapabilirsiniz. Bu şekilde uzun üçgenler oluşturalım. Bütün poğaçalarımızı aynı şekilde yapıyoruz bu şekilde. Açarken de elimizi unlayalım hafiften. Bezelerimiz durduğu yerde zaten mayalanıyor, kabarıyor. Bu poğaçaya istediğiniz şekli verebilirsiniz. Nasıl isterseniz yapabilirsiniz. Üzerini kapatalım. Tepsi mayası olsun. Tepsi mayası çok önemli. Bir yumurta sarısına 1,5 yemek kaşığı süt ilave ettik. Hamurumuzu görüyorsunuz nasıl kabardı. Kat kat kabardı. Üzerlerine yumurta sarısını sürerken bastırmayalım. Havası inmesin. Havası inerse tekrar kabarmaz. Bol bol sürelim her tarafına gelecek şekilde. Orta kısmına da susam serpiştirelim. Sadece orta kısmına olsa yeterli. ...180 derece ısıtılmış fırınımızda 40 dakika pişirdik. Bir dilim çıkarayım içerisinden. Fırından çıkalı 10 dakika oldu. Gördüğünüz gibi puf puf kabardı. Nar gibi kızardı. İçine de bakalım. Evet arkadaşlar, videomu buraya kadar izlediyseniz beğenip paylaşmayı unutmayın. Zil sesini açarsanız güzel tariflerimden haberdar olacaksınız. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Afiyet olsun.